Janutan ya. Dari itu. Karena milah sangdi, jangan tak kau ke kono tak tumpuk karena. Pangi siapa gitu? Apa nih ini? Kita buat aduh. Ya biasa hutan-hutan bes, karena ribu kedelainya tuh potong-potong pasti itu satu nih. Biarin aja cepet. Orang naliman tapi dia mau ke nambah. Iya, engko nempel nang nggon koko. Dan ora goleng njur nempel di opo? Kae, cepat. Ngapa kok? Gak suka.